Kulumka takuk guguk song update dana lima paika tahu koroksa takuk Mongol de Burma nei 3 mas sekang bo contact lai mani Kerala o tongpru bo nunggalak lai tong kane aboni pore bo kamai thaka songbai bo contact ngliya aboni ya gulo bini nok ni borok rok bo missing file rok missing case rok file klai jaka haifano manliya bono tini onek din ni ya gulo 3 mas ni ya gulo song khobor mankha Udupi, Mangalore, Udupi, Karnataka ni police rong yakti borok information roka je bini mang kati ni khasija khlai bolongo onek kati kacham rom de 20-25 din ni kati pan kasamung khana bo amsuk mas bo boro tongkha bo to chung silia but tini bini mang kati man khane police rok sauka and chini boro chini team rok coordinate khlai tongo condolence also is a heartfelt to his family bini bumu ungkha Mongol de Burma bini parangkha Haribokto para Postum Jireniani. So, chung bini dead body na to phiro ke Hariman glag because we dead body asaka condition hamliya, but dead body na phiro Hariman glag. So, or no chung bini cremation klein na bagay. Chai to wait tonglayo. Update tonglay bini family members rogo wo contact na tongli tongo chung bini dead body na bahay ke bini formalities complete khaye at least ostifano ara rona ne chung chai tonglay. Kurungi tongli chung bay chung update tonglay hambay kulungka.